Komu, bo idę na lekcje. Brać, wybierać i nie żałować. Takie odgłosy można było usłyszeć w czasie trzeciego jarmarku charytatywnego w popularnym Traugucie. Zaangażowanie uczniów jest ogromne. My tak naprawdę dostrzegłyśmy potrzebę organizacji jarmarku charytatywnego. I zbieramy pieniądze na częstochowskie hospicjum oraz walkę z UZI z glejakiem i osoby niepełnosprawne z zespołu niepublicznych placówek oświatowych. Można kupić różne ozdoby świąteczne przygotowane w dużej części przez uczniów lub nauczycieli. Są gofry, tosty, świąteczna herbata, no i kawa. Zwracały się do nas różne instytucje z prośbą o pomoc. I od lat współpracujemy z hospicjum naszym częstochowskim, współpracujemy również z szkołami specjalnymi częstochowskimi i to od nich się zaczęło. A dopiero potem zaczęły dołączać inne inicjatywy i potrzeby. Wszystkich gorąco zachęcamy do wzięcia udziału w jarmarku i pomagania. Dobra praca!